Los ministerios hay que desarrollarlos porque están en nosotros. Lo humano te va a decir que no puedes desarrollarte, pero lo divino, hay ministerios desarrollados en cada uno de los que están aquí. Esa perfecta voluntad se desarrolla en nosotros un potencial que cultura humana no tiene. El ministerio, hermano, del reino se lleva a cabo cuando nosotros permitimos que el reino more en nosotros. Cuando venga un momento muy difícil que no entendemos, vendrá un banquete. La agarras.